Täna küsin meie inimeste käest energiamajanduse kohta. Millistest energiaallikatest peaks Eesti energeetikaportfell koosnema? Meie energeetikaportfell peaks koosnema nendest allikatest, kus meil on ressurssi. Ja nendeks on kindlasti tuul ja ka maapind elanikukonna kohta. Ja sellele maapinnale on meil võimalik siis rajada ka päikese jaamu. Kindlasti peaksime rõhku pöörama taastuv energiale. Pean ütlema paraku, et me ei saa põlevkivist veel päris pikka aega ilmselt üle ega ümber. Aga see ei tähendaks seda, et see peaks niimoodi jäämagi nagu igavesti. Ma julgeksin välja tuua tuumaenergia, millesse panustamisele võiks vähemasti mõelda. Ma arvan, et tuuleenergiast ja tuumaenergiast, aga kolmanda puhul ma räägiksin pigem elektrisüsteemi paindlikkusest. Ja elektrisüsteemi paindlikkus saab tagada kolmel jalal nii-öelda, et esimene võiks olla neil põlevkivi õlil või siis gaasil töötav tipujaam. Teine võiks olla siis mingit liiki salvesti. Ja kolmas variant võiks olla siis tarbimise juhtimine. Ma jätaksin konkreetse tehnoloogia valiku eriala spetsialistidele, aga mis iganes tehnoloogiline lahendus on, et see peab pakkuma Eestile võimalikult suurt avaliku hüve. Ja selle hüve arvutamisel peaks arvestama ka neid asjaolusid, mis ajalooliselt on jäänud arvutustest välja, ehk siis keskkond ja tulevased põlved. Ma arvan, täna me ei saa ilma taastuven energeetikata ilmselt oma tulevikku ette kujutada. Me räägime siis eelkõige tuulest, päikesest ja muust säärasest. Kui me mõtleme tänasele planeedi olukorrale ja mis meid ees ootab, siis ma arvan, meil ei ole väga teissugust alternatiivi, et me peame need tõstma kindlasti fookusesse. Eesti energeetikaportfell peaks olema võimalikult lai, et meil oleks riskid võimalikult palju hajutatud. Kindlasti on seal koht, väga suur koht taastuv energeetikal, tuulikud ja päikesepargid koos salvestusega, aga ei tasuks ära unustada ka traditsioonilisi, ehk siis ka põlevkivi energeetikal võiks oma koht olla. No kindlasti tuumast, siis võiks sinna ka tuult lisada ja biomass. Ja eelkõige sellepärast tuum, et see on kindel, samuti biomass reguleeritav ja tuul miks mitte, sest me oleme mere ääres ja me võiks seda potentsiaali ära kasutada. Tuul, päike ja tuum, sest siis meil on kaetud nii roheenergeetika vajadus kui ka baasenergia. Ma arvan, et see peab olema hästi mitmekesine. Täna me räägime palju päikesest ja tuulest, mis on nii-öelda tasuta käes ja loomulikult neid tuleb kasutada nii palju kui vähegi võimalik. Ja nende juurde peab tulema ka suures mahus salvestust. Aga me põletame täna palju puitu, teeme seda tulevikus, ka põlevkivi põletame, ka see jätkub mingis tulevikus veel. Ja siis meil on ikkagi peale seda vaja midagi selle vaikse ja külma talvepäeva jaoks, mis on ilmselt uued gaasijaamad, mis võivad siis töötada esialgu fossiilkütusel, aga ka biogaasil ja võib-olla tulevikus siis juba sünteetilisel kütusel. Kui oluline on Eestile skaalal 1-5, kus siis 5 on kõige olulisem, energiajulgeolek? Ma paneks kohe hindeks 5. Annan kohe 5 ära. Väga oluline. 5. 5. 5. 5. 5. 5. Kindlasti 5. Energia hind. 4. 5. Ka 5. 3. 5. 5. 3. 5. 3. Keskkonna mõju. Ei ole valikuid. 5. 4. 5. 5. 5. 5. 3. 5. Vähemalt 4. Millisesse kolmest komponendist peaks kõige rohkem investeerima? Kas elektrienergia hinnastabiilsusesse, energiajulgeoleku tagamisse või keskkonnamõju vähendamisse? Kindlasti julgeolekusse, sest see on kõige aktuaalsem praegu Eestis, üldse Baltimaades. Ilma energiajulgeolekuta me ei saa rääkida hinnast ja me ei saa rääkida ka sellest, et meil on energiat, mis võiks olla keskkonnasõbralik. Et kui meil on olemas võimsused, millega toota, siis meil tõenäoliselt väiksema tõenäosus tekib olukord, kus meil tekibki turupuudu ja äkki hind läheb sinna nõelda, nagu maksimumi, ehk siis nagu me saime näha 4000 eurot megavattunnist. Aga samas, kui nüüd keskkonna puhul nõelda panustada ka salvestamisse, siis see võiks olla lahendus, mis nagu ühelt poolt aitab kaasa keskkonna sõbralikumaks liikumisel ja teisalt aitab seda stabiilsust ja julgeolekut ka tagada. Sest et kui me saame salvestada energiat, siis meil on mida võtta hetkedel, kui meil ei ole. Energia julgeolekusse.
kahtlemata, sest teised kaks sõltuvad sellest. Kui me eelistaksime ainult ühte komponenti või kahte kolmest, siis riskid Eesti jaoks muutuksid üsna kiiresti eksistentsiaalseks, kas praegu või tulevikus. Nii et me peame igal juhul tegelema kõigi kolme teemaga korraga ja see ongi see, mis muudab probleemi keeruliseks, see ongi see, mille pärast tegemist on nurjatud probleemiga. Kui me vaatame, et mida me täna väärtustame, kus meil täna kõige suuremad probleemid ja riskid on, et me peame paratamatult meie tänasest sellest keskkonnaolukorrast lähtema. Täna juba on de facto omale keskkonna ütleme, printsiibid juba esimeseks seadnud ilmselt juba suur osa tänased investeerijaid. See julgeolek ja keskkonna mõju on minu silmis nagu kõige olulisemad ja raske on öelda, milline neist peaks olema kõige olulisem. Meil on vaja, et meil oleks elekter igal ajahetkel olemas ja sellised katkestusi, ega niimoodi ei võime endale lubada. Seda võiks nagu rohepöörde kontekstis ka veidike laiemalt vaadata, sest ikkagi kõige parem energia on see energia, mis on kasutamata. Tegelikult rohepöördes kõige rohkem investeeritakse hoonete renoveerimisse, taristu ehitusse, et me saaks ühistranspordiga rohkem sõita ja need investeeringud on kümnetes miljardites eurodes, täpsemalt mitmetes kümnetes miljardites eurodes. Sinna, kus otseselt paraneb elukeskkond, paraneb inimeste heaolu ja natukene väiksemad investeeringud on siis, et tõesti neid uusi tootmisvõimsusi rajada, mis on väga suures osas taastuvenergia, aga siis ka need muud vajalikud salvestused. Ja viimane küsimus. Milline peaks olema TalTechi roll Eesti energiapoliitika kujundamises? TalTech on Eesti juhtiv inseneeria ülikool. Selge see, et meie teadlastel on suur roll Eesti energiapoliitika kujundamisel just läbi uute tehnoloogiate kasutuselevõttu ja arendamise. Aga teiselt poolt võiksime kaasa rääkida ka majandusmudeli arendamisel. Ma arvan, et TalTech võiks pakkuda täiesti strateegilist sellist nõu riigile ja riigi ettevõtetele. Siit peaksid tulema kõik vajalikud insenerid ja kõik vajalikud eksperdid. Eesti energiapoliitika peab kindlasti olema teadmiste põhine ja see ongi meie roll, et seda uut teadmist sinna tuua. Ja see on nii keeruline logistiline ülesanne ja sõltub nii paljudest teguritest, et kes siis mida ja millal ja missuguse rahaga peaks tegema, et selle ülesande lahendamiseks teha teadust, teha ka selliseid rakendusuuringuid ja leida Eesti jaoks parimad võimalused. See on kindlasti Tehnikaülikoolile väga tõsine väljakutse ja ülesanne ja loodame, et selle järgi tekib ka järjest rohkem nõudlust, sest energeetikas meil kahjuks on olnud selline kaotatud kümnend, võib öelda. Väga paljud asjad on tegemata ja nüüd on hakatud neid asju tegema. Kui neid asju tehakse, siis ka väga palju uut teadmist, et kuidas teha ja täpselt mida teha. Seda kindlasti on vaja, nii et siin Tehnikaülikool kindlasti on valmis panustama, et me teadmiste põhiselt seda ülesannet suudaks lahendada.